Šukar alen amenca ani nevi phengi edicija. Kosovaki agencija akreditipaski nikalgja kotar Evropaki asocijacija vaš osiguripe e uče kvalitatune edukipesko khardi NK. NK konstatingja kaj e Kosovaki agencija akreditipaski na pherla evropjune regulipja vaš te ovel kotor e asocijacijako. Ko maškar vakti prekali e komunikipe vašo medije, edukipeski ministrija vakergja kaj akceptingja e dara akava nevipe. Sa akaleja o mašt vaš akava nevipe mothavgja kaj si to pendžardo kotaro medije thaj nane len jekh oficijalni informacija. Numa avdive e ministrija rodingja informacija oficijalni kotar e Kosovaki agencija akreditipaski vašo nevo raporti kreirime maškar e agencija thaj NK, sarini vašo arakhipja ano raporti e asocijacijako prekale baza kote lelilo akava decisipe. Šef Evropaki Unijake ofisesko ani Kosova Natalija Apostolova reagingja phanglo decisipe Evropake asocijacijako vaš osiguripe kvalitatune uče edukipesko e Kosovako vašo akreditipe. Apostolova vakergja kaj e čhelale adžukiripea lelja kan kaj e Kosovaki agencija vašo akreditipe peravdili ano zoralipe vaš te ridženingjol ani Evropaki asocijacija vaš osiguripe uče kvalitetune edukipesko. Prekala ko vakeripe o dženipe akale organizacijako nane to jekhune jekh baro resipe vašo kosovaki institucije. Numa ini si to but mahatno vaš te lokjargjol o mobiliteti vašo terne studentja kvalifikime ani Kosova. Apostolova vakergja kaj o ačhavipe dženipesko si jekh inaripe palal thaj rezultati direktuno e politikengo na saste ano nakhipe, sar si to decisipe raipesko ano septembri 2017-to, si vašo cidipe bordesko bizo mangljardo respodipe. Šereno ministrano obligipe Ramuš Haradinaj bičhalgja jekh bahtaripasko lil e kancelarako Angela Merkel ano 29 berš e jekhipasko e Germanijake themeske. Haradinaj hramingja kaj e Kosova si to bahtali kaj ano sa faze formiripaske themesko sine le pašal peste them sar e Germanija. Ov mothavgja poro bahtalipe thaj čaljaripe vašo lengo kontributi jetikuno vaš e Kosova. Ini o Haradinaj siguringja kaj e Merkel kaj e Kosova si to zorali ano angažipe pere dromesko, direktuno ano integripe Evropaki Unijako. Ki averi go ministri federaluno vaš e avruni Germanijaki buti Heiko Maas, ano dive Germanijaki jekhipesko vakergja kaj sahni jekh ver, si to siguruno kaj Evropa jekhune, si to maj šukarno respodipe vaš urgentune pučipja vakteske, jekh Evropa akavutni ini vaš e Germanija ka ovel garantusi maj šukarno e tromalipasko thaj trajnipesko, vakergja o Maas. Tali patronaža e kosovake presidenteske Hašim Thači avdive šerdingja dujto edicija e forumesko vaš butikeripe e 2019-to beršeste. Tali patronaža e presidenteski Hašim Thači avdive šerdingja dujto edicija vaš e Centralni Evropa thaj bijanipaski e maškarthemutne ternenge forumesko vašo butikeripe 2019-to. Prekal akava forumi si to resipe promovipe butikeripesko ano favori e ternengo ani Kosova. Ministri ano obligipe e ekonomijake evolviripesko Valdrin Luka vakergja kaj Kosova ko agor nakla strategija vašo ambienti thaj vaš energija thaj inženjering. UNHCR ano ledipe eks kosovake presidenta Atifete Jahjaga phiravna te adikeren bešipja e romane, aškaljune thaj egipćanjune džuvlencar. E UNHCR organizacija pere partnerjenge organizacija Advising Together, ano ledipe eks kosovake presidenta Atifete Jahjaga, thaj koordinatora vašo evolviripe organizacijako UNDP, Ulrika Richardson, phiravna te adikeren bešipja e romane, aškaljune thaj egipćanjune džuvljencar, jekh olendar sine ani Đakovaki komuna anglo duj dive. Bešipe sine le putardo vakeripe vašo astaripe e džuvljengo ani socijalno dživdipe, ko lokaluno niveli kote dživdinena o Roma, aškalije thaj egipćanje ani Đakovaki komuna. O džuvlja mothavde pere pharipja kola si len ano socioekonomikuno dživdipe, butikeripe thaj akceptipe ano publikuno servisipe. Ini eks kosovaki presidenta ano poro profili ani socijalno rafin vakergja, najsingja e emisija e UNHCR-eski vaš o dendo šajipe, kaj te ova kotor akale bešipengo kote ano sakova bešipe lava inspiracija kotaro zoralipe e romane džuvljengo vaš o alusaripe pere familijake problemjengo, vakergja Jahjaga. Akavutne aktivitetija organizacija UNHCR thaj eks presidenta Jahjaga adikerde ini majangle e romane džuvljencar ano javer komune. Penakipe ka dikhen jekh intervista e Elvir Hamzasko kotaro Rahoveci, kova si to bizo buti thaj mothavla o romano dživdipe ano Rahoveci. Me završinđum i srednja škola, akate ko Čibane. Hem naštinđum te džava dalje, te nastavi i škola, i nema plano te džav ko fakulteti, ali zbog i finansi hem normalno kaj naštinđum te džav dalje, sose mora se njum te kera buti hem, razumem. Mangea te nakhe ano fakulteti, džanea so si ano jekh centro ano Prizrenu vaš o studipe? Na, me na džangljum odoleske, na, nema nikakva informacija, hem. Ja. Sar živdinena o Roma akate ano Rahovec? Jekh dive te Akate Roma više nae. Jedino Roma so ijam, isi mungro kher, hem duj khera javer, so ine amenge familije. Ine angle but berša ine but Roma akate, ama sa gele peske, lenge khera čhile sa prazno. Lenge khera isi sa lomi, but phagle sa. On, znači, okola Roma so kisle akatar, ona, hem ma Devla, ako on irina pe akate, on nae len životo akate. Jednostavno, akate živinela pe, ako isi tu neko vani, hem te pomožinel tu, okej, a agjaar, teško, teško si o životo. Nane buti o džanla. Nae buti, hem but manuša, hem akate na isi bez, nae len škola, hem okola so isi len škola, primer sar me, hem isto pindžarava duj trin amalen akatar taro komuniteti isto. Isto on završisade srednja, a nae buti, nae ništo. On mangena te nakhena ano fakulteti? Primer, koro amaro than kate ko amari opština e, akaja o Rahovac, sar vaćerdo pe, kerola buti das, na kerola Rom buti, bašo o romane buča, kaj te neko te zabrinila pe akale Romenge. Ipak ako ačhila ama akala trin čhera. Sar si pe meteorologija, avdivuno samaj ano majbaro kotor e divesko sine putardo samaj e harne bršineske peripea. Kote o diveske temperature resle dži pe 26 Celzijusja. Numaj tahara džukergjola te ovel phanglo samaj e šajune bršineske peripea. Kote o diveske temperature ka resel kotaro 19 dži pe 22 Celzijusja. Akava sine sa so gatisargjam vaš e nevipenge edicija pe romani čhib. Manga tumenge šukarno palomesmer dive thaj šukarni rat.